السلام عليكم خاوتي خواتاتي، راني en direct من مونريال. Donc voilà باش نقول لكم les images en direct. رانا devant le consulat général d'Algérie à Montréal. Voilà الناس متلايمين تبارك الله. Il y a beaucoup de monde.